Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara banmandum, kamoe dari Banda Aceh ka bunoe. Nyoe dalam rangka acara peulara adat dan seni budaya. Teungoh beungoh dan teuk malam phon. Ya. Teuk malam kamoe tampil di Lueng Dayo. Jadi, kamoe dari Seueng Sam Lakoe, untuk na nyoe Apa Gente, nyoe gobnyan sibagoe MC, ya, MC saboh acara. Teuma nyoe ka kamoe jak piôh saboh teumpat wisata di Cot Trap, Kecamatan Teunom, Aceh Jaya, yaitu Pantai peue bah bunoe? Pantai Cemara. Pantai Cemara di Lueng Gayo. Ya. Alhamdulillah, tuah meukato kamoe uroe nyoe keunoe ka teuka u Aceh Jaya. Rakan sinaro kamoe lhèe droe bak Pantai Cemara. Ya. Óh trok u Teunom tatamong keunoe, meunurot geupeugah bunoe 2 kilo na. Beutôi. Bak simpang Cot Trap sahabat sinaro, laju belok keunoe jalan jameun syedara. Ya. Jalan suwa uleue bit hayeue han bagoe, masa saboh droe yoh goh tsunami teuka. Ya. Teuma takalon lagak han bagoe, ka ramé disinoe ureueng wisata. Ya. Geutanyoe jinoe teuh hana pasi, watèe tapandang ié bang, até bahagia, nyoe keuh disinoe bang, indah sekali. Mari keumari bang, geutanyoe tajak tamasya. Nyang peunteng that-that putra dan putri, beutapeuduli atoran nyang kana. Pak Keuchik Lueng Gayo bunoe ka geupeugah kri, teuntang Islami peunteng geujaga. Ya. Meunyoe ka poh 6 putra dan putri, bèk lé dipasi, geuwoe laju sigra. Ya. Awak meukat-meukat, sahabat ngon umi, Ya. pih hai Bang Rusuli geuyue tôb useuha. Ya. Meunyoe ka neujak hai putra dan putri, neujaga jarak sekali, bèk neuduek dua. Beuna neupeubeda bang, ngon suami istri. Gata putra putri bang, beuna tajaga. Kareuna gohlom hak di gata taduek dekat-dekat sekali. Bèk sampai rusak Islami bang, geutanyoe di gob han dipeucaya. Memang nyang peunteng beuna seucara pribadi. Beutôi. Teumpat wisata, akhi, Ya. peureulèe tajaga. Ya. Dan keubeursihan peunteng han sakri. Ya. Bèk plôk-plôk ié tatiek ho-ho nyang hawa. Ya. Kon ka geupeugah bunoe, hayeue han sakri. Ya. That geupeuduli keu masyarakat dum na. Ya. Deungon na awak jak wisata, wahé akhi, nyoe ayah ngon umi ka tamong beulanja. Ya. Ho ka takalon dusun ngon pasi, dari phon Idi bang, sampoe u Aceh Jaya. Meunyoe ka neujak meu'en bang, beutroh keunoe neuili, kareuna angén ngon leupie bang, cukup meurasa. Nyan takalon aron, wahé apa, Ya. cukup meuriti geuatô kurusi jambu pih na. Ya. Meunurot geupeugah bunoe lé umi, nyang ramé han sakri uroe Minggu teuka. Ya. Óh uroe Minggu keunoe jak u pasi, óh trok keunoe hayeue hai Bang Rusuli nyoe luar biasa. Ya. Na rujak Aceh bereng han sakri, óh tapajoh hai Bang Rusuli mangat lagoina. Beutôi. Ho ka takalon kawöm dan umi, putra ngon putri, gasien ngon kaya. Meunyoe hana buet di teumpat laén dali, keunoe neuili, wahé syedara. Beutôi. Walaupun di lôn kureueng jeuet meucai, lôn ci-ci deungon ngon Bang Madia. Kareuna uroe nyoe di lôn bang, geumbira seukali ka kuduek bak binéh pasi di Panté Cemara. Nyoe keuh nyang peunteng, hai Bang Rusli, tanyoe promosi teumpat wisata. Betul. Bèk gadoh tajak ba péng keudeh u Bali. Sayang han takri nyoe Aceh Raya. Betul. Deungon na tajak keunoe tapajoh mi-mi. Mi-mi. Oh nyan tapajoh rujak, hai akhi, pajoh u muda. Betul. Untuk péng geutanyoe ka tinoe meubagi, wahé akhi di Aceh Jaya. Betul. Bak teumpat-teumpat laén pih mungken teujadi, ya, nyang peunteng di nanggroe Seurambi le teumpat wisata. Betul. Meunyoe gata na péng, hai ayah ngon umi, ya, tanyoe berbagi meunoe keuh cara. Betul. Taduek bak jambo rakan e, badan teuleupi, angén meusisi bang e, sang-sang bahagia. Hana teuh geutanyoe bang e, ureueng susah sekali. Oh ban trok keu sini bang e, rasa ureueng kaya. Ya. Nyan ban syedara inoe mantong dari kamoe meupromosi, yaitu seni tradisi, memberi informasi kepada syedara mandum di Pantai Cemara, Aceh Jaya, ya, yaitu di Gampông Lueng Gayo, ya, Kecamatan Teunom. Ya. Nyoe Pak Geuchik ka trok. Ya. Neukalon Pak Geuchik pih cukôp tari, walau itam lagèe ni bang e cukôp seutia. Kamoe uroe nyoe kumpul duek-duek inoe meucai-cai ngon wajah berseri bang e, geuchik that muda. Nyan keuh hai nyang peunteng, Abang Rusli. Memang peunteng han sakri nyoe keuchik di desa. Nyan keuchik gampông nyang tulông ureueng paki, walau hana gaji kadang-kadang ha kon lagèe peugawée neugara. Ya. Teutapi ubé na buet trok bak khanduri. Ya. Peudamé putra ngon putri óh dawi dawa. Beutôi. Le that masalah nyoe Pak Geuchik tangani, kadang dicaci lagèe mon tuha. Beutôi. Tapi nyang peunteng inoe meunoe kan. Ya. Ya, nyoe tapeugah bacut, tatanyong Pak Geuchik ya. Jadi dum na trek ka Pak Geuchik Pantai Cemara Indah nyoe. Ya. Jadi ya cik, Pantai Cemara Indah Gampông Lueng Gayo nyoe. Ya. Dari 2019. 2019. Dari 2019 nyoe ka mulai udeb bacut-bacut. Jadi meunan 2020 ulôn tuan menjabat sebagai kepala desa dan juga nyoe adalah bagian dari visi misi untuk meningkatkan sarana prasarana di pantai nyoe, tapi dengan bernuansa syariat Islam. Ya. Aturan jih, poh 6 tatôp, hana lé aktivitas di pantai, uroe Jumat tutup total, hana kegiatan di pasi dan juga kegiatan di malam hari khusus untuk putra-putra, terkecuali nyan wisata keluarga, nyan jeuet. Nyan, tetapi nyoe keumeung jak camping nyan lakée idin ilée. Ya. Nyan lakée idin ilée bak pemerintah, bak pemuda, abéh nyan peumeuti kamé nyan silakan. Nyan, tapi dengan insya Allah nyoe akan takembangkan lom nyan dalam gundam nyan singoh tapeumeu'en iték. Oh. Ya, tapeumeu'en iték. Jadi aneuk miet diweng iték, jadi ya aneuk miet jeuet kupi. Ya. Nah, untuk meningkatkan tu takembangkan betul-betul. So ramé, ramé trok boleh. Jadi selama nyoe, meukeusud jih nyoe tamong keunoe hana cok péng, ya? Hana, cik. Hana. Cuma bloe mantong. Ya, bloe mantong. Nyoe nyang meukat ureueng gampông mandum. Oh, nyang meukat ureueng gampông mandum. Ureueng gampông mandum nyang meukat, paling-paling na tacok kontribusi di saat hari-hari tertentu. Ya. Uroe raya, tulak bala, mak meugang. Ya. Ha, jadi kontribusi tersebut digunakan ke mana? Ke kebersihan. Oh. Ke kebersihan di pantai, abéh nyan ke rehab jalan. Jadi nyoe salah-salah tacok buet tu kai peugah tanyoe pungli. Betul, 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 betul. Ya, jadi maka jih tanyoe hana tapeugét aturan per chik ataupun per gampông. Yang inti jih tanyoe nyoe teungoh takembangkan, bèk lé tapeue tacok. Ha, udeb tu. Ya, betul, betul, betul. Ya, jadi inti jih tapeugét wisata nyoe cik bèk muparak ngon kegiatan agama. Ya. Ya, betul. Ya, maka jih tasetel waktu pengunjung, tasetel uroe-uroe tertentu. Jadi kiban cara agama beudeb, pantai beudeb, adat beutajaga. Betul. Ya. Nyoe khas nyoe, nyoe tanyoe nyoe khas bak Pantai Lueng Gayo nyoe. Nyoe na rujak, cit rujak Aceh, rujak jameun. Nyan, ya. Rujak jameun. Rujak jameun. Rujak peue kheun Barsela? Ah, nyoe tapeugah secara kasar karena nyoe belah barat, rujak Barsela, barat selatan. Nyoe di Banda Aceh, rujak modern top-top. Top-top cilet pajoh nyoe inoe hana, cit rujak jameun. Iya. Ya, mungkin nyoe cit lagèe hi apa gente, mungkin igau, lagèe mantong-mantong muda. Ya. Kalau di teumpat igau, nyan tinggai peusan rujak parot. Oh, rujak parot. Rujak parot. Rujak parot, parot. Ya. Hana kap-kap. Hana payah kap, apa tanyoe. Oh, ya. Hai, tanyoe kalau na igau. Oh. Jadi cakap ngon lidah lah. Parot. Ya, rujak tu. Ya, nyan ban kelebihan syedara. Ha, nyoe ureueng hana igau peusan rujak parot. Rujak parot. Nyoe na igau nyan, nyoe rujak ureueng mumè nyan cit ka leungkap lom. Oh, ka leungkap lom. Oh, lumpeue na. Nyoe payah daun dia bau leungkap rujak. Ya. Ya, ka beutôi. Ka jeuet meunan, syedara, meunyoe peureulèe keu rujak Aceh asli, neujak u Panté Cemara Indah, ya, di Gampông Lueng Gayo, Keucamatan Teunom, Aceh Jaya. Dari Simpang Cot Trap, dari Banda Aceh, neutamong laju na 2 kilo leubeh keunoe bak Jalan Jameun. Di sinoe na rujak Aceh asli, rujak Barsela, Barat Selatan. Inoe mantong lôn tuan Syekh Mahdi Ahus. Lôn Rusli Arbika atau Apa Gente. Dan Pak Geuchik Edi Yanto, ya, Geuchik Lueng Gayo. Ya. Bak uroe nyoe na kameramen kamoe Ahdi PJ. Ya. Ucapkan selamat dari Panté Cemara Indah Lueng Gayo. Inoe mantong dari kamoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.